Kumud Debbarma no bini o statement no phirogwi nana wngthwng, bini o statement no bo jotoni phirok naya khe ang bini bagwi baidhokota wngnai FIR khaina bagwi. Puila o joto media friend rokno phai manjak phainai rokno ani kha kaham yapharo. Tini o dibor jorani joto phai media phai manjak phainai rokno. Puila o tini kaisa baidhokota press meet khaina nangkha. Tangwi hinkhe miya je 2 tarik Mongolbar je CPM ni kaisa nomination rithini chini borom gwnang Kumud Debbarma GMP ni neta, bini kaisa boktobo khnakha. Bo je aro Korbukni BAC vice chairman porjonto CPM o habwi thangkha hwnmani, abono twi ang kisa statement rwnai. Chwng saimano hai se CPM ni ekmatro rajniti khe borokno jumla bas khai, tatal khaiwi, thokai khaiwi party khlainani. Ang tini sao hai se, ang Korbukni BAC vice chairman, plus ang tabuk as a block, Korbuk block ni ang charge o tongo, BAC chairman ni charge o. Ang kunu na CPM party o hapkha, na onyo party o hapkha, amo kunu tatal. Bo jagani BAC vice chairman CPM o join rwi tongkha, ani abo thani tabuk phano totho kwrwi kho. Ang amono kobongnai nongni media ni channel hoite chini borom gwnang takhuk Kumud Debbarma no bini o statement no phirogwi nana wngthwng, tamni khe mo tatal pura mitha, bini o statement no bo jotoni phirok naya khe ang bini bagwi baidhokota wngnai FIR khaina bagwi, amoni ang kobongnai bono je omo hai borokno bibranto khaimani, opoprochar khaimani, omo kaisa nathar khaimani, omono twi ang sak sak bono ekdom ninda janogo. Ang amono kobongnai, bini o statement no taratari phirogwi nana wngthwng. Khwnadi, keboni bektigoto mung nana nangya. Ang tabuk BAC ni vice chairman post no ang hold khai tongo. Hinkhe that means ani mungno khurjakma hai wngo. Hinkhe ang abono bo sanai, saimaya BJP, IPFT Tipra Mothani je join khaio hwnmani. Ang to chini IPFT ni phungthwng, chini BJP ni phungthwng, kunu proman kwrwi bile motwi join rwmani Korbuk hai rogo bo. Jitini rwkha hwnkhe onyo jagani rok rwkhana, kintu ani je sima mote le tasu jora twi Korbuk rokni le rwmani kwrwi kho. Hinkhe tai abono sana muchungo naidi chwng 25 ta bosor lagatar CPM ni amolo chwng nukha si. Chini borokno ekmatro borok thokai sawi ba jumla bas khaiwi rajniti khaimani bo nugo. Miya bo tai aro bo tai tamoni statement rw je IPFT rok tabuk chini saichung sa minister tongnai bo, bo aro shoot khlaio. Tini chikon chikon jatini kok sana rwjakliya, chikon chikon rajniti nijini odhikar sana rwjakliya. Swkmai sibaikha bwle kwbangma mung swlai sibaikha. Tini Asto Bol hai rokno Swami Vivekananda mat rok swlammani chwng bortoman bastobo chwng nugwi tong bwle. Abono bongni bagwi kunu sana nangya. Joto public jotono siwo CPM ni rajniti tamo, CPM ni tongmung tamo, agami dino CPM ni bobisot tamo, abo chwng sana nangya hai se. Joto public jotono saimano tabuk hai se. Khwnadi, chini borom gwnang takhuk Kumud Debbarma song hai kaisa top leader rok bongni bukhuk twi omo hai mitha baji bongni bukhuk bai mwchangya. Abono ang sanai, kuno nongni media ni through hoite kuno bibranto wngna kwrwi, kuno wanajaknai kwrwi. Tabukbo ang je party tongo, aro tong tongo, BAC ni vice chairman ni post o ang no hold khai tongkho tabuk phano. Kuno ang CPM o join bo rwma kwrwi kho, kuno bo omo rwkho. Omo hai tatta baji khaimani ang pura ninda janogo hai se. Agami dino CPM ni bobisot Tripura hao pura kwmai thanai. Tabuk jehetu samnebar Lok Sabha election o jehetu triparty chwng tinta party miliwi kaisa jut wngmani. O jut no nugwi borok teibo kirima chajak, hamano borokno mitha baji sawi bibranto khaina sara kunu lama kwrwi bongni hai se. Naidi chwng Kumud Debbarma bai ani kunu omo hai personal contact bo kwrwi, sinlaimung kwrwi, just bono kaisa GMP neta hwnwi sini phaio hai se. Hotoba onyo jagani BAC vice chairman rok rwphuru rwkhana, kintu IPFT ni BAC vice chairman kunu block o ang rwo hwnwi bo khwnaya. Bo party ni rwi tong, abo bo ani sinani bo aswk dorkar kwrwi. Kintu ani kha dumung kho mono je Korbuk ni BAC vice chairman CPM habwi thangkha. Mane no omono ang sobse borok hai, borok gwnang Kumud Debbarma hai song neta rok bukhugo omo hai rok bai mwchangya hai se. Amoni ang noknai rok paithago sanai, sara Tripura borokno kunu bibhranto wngna kwrwi, chwng bongni CPM ni tongmungno chwng sio, bongni mitha baji tongmungno chwng sio, kunu bibhranto wngna kwrwi. Haino hai ang sapinai, bini o statement no bo jetini phirogwi naiya khe, ang baidho kotongnai FIR khaina bagwi bini mungtwi. Aswkno swtwng, hambai.